Bawi Khrih ah dawtmi RVA a ngaitu nulepa u le nau hna nan umnak kaa cio ah nan dam cio ko hna lo maw? Kannih lei zong kan dam lio a si. Nihin i kan nu bupi nih thlarau rawl caah a kan tarpiakmi Baibal cacang Salm he cun pathum a si. I a voikhatnak ah Sirach a ngan 17 a hme 20 in 24, Mark thawngṭha ngan 10 17 in 29 tiin kan tarpiak. I mah chungah hin nihin ah a bikin a bupi nih e kan Pathian kan Bawipa Jesuh zong nih a kan duhpiakmi cu e Pathian nih a kan pekmi thluachuah kan minung hawi a chambau deuhmi kanmah nakin ṭia lo kho lo deuh sifak ngakṭah deuh hrawmh ve ding timi hi a miru in kan duhpiakmi si. I nihin ah Mark thawngṭha chungah zeidah kan hmuh ti si ah khan cun kan Bawipa Jesuh khua a tlawn lai khua a tlawn aa thawh lio ah tlangval pa pakhat nih a hmai ah a bawk i a khuk a bil i a ṭhami saza nang zungzal nunnak hmuhnak ah zeidah ka tuah lai ti a vun halnak te kha a si i a rel lengmang mi caah khan cun khakha cu bai hat deuh in theihmi khi a si. Zungzal nunnak hmuhnak ding ah zeidah ka tuah lai ti tikah Bawi Jesuh nih a lehmi cu ziah nawlbia pahra kha ta kha nawlbia pahra chung te kha na tuah si sia khan cun cucu a tlingmi si ko a ti tikah a ka cu ka ngakchiat tein ka rak zulh pengmi ka tuah pengmi si cang a vun ti tikah Jesuh nih deng teu tein a zoh i a ti. Jesuh nih deng teu tein dawtnak mit in dawtnak thinlung in aw mino te a si nain tlangval te a si nain hi tluk in Pathian a tlaihchanh Pathian nawlbia a zultu si mu ti dawtnak thinlung te he a zoh i tling khitkhet seh ti kha a duhpiak tikah e a si pakhat lawng a bau nangmah caah cun a ti. Cucu zei a si na mirum a si caah khan na thilri vialte kha na ngeihmi chawva kha va zuar law phaisa kha mi sifak a chambaumi kha va ṭhenh ve hna tiah a ti nak kong kha kan theih i a hmai a chia a kalnak le ve kha cu kan chim ti lai lo. Mirum a sinak in a phaisa a thilri nih a ṭemṭawn i mi ṭhenh Pathian nih thlua a chuah ciami a ngei lomi amah nakin a sifak deuhmi cheuhbauh ding hrawmh ding a thluachuah va hrawmh ding kha Pathian sin a hmuhmi thluachuah va hrawmh ding kha a sian ti lo tikah khan khakha a ngaih a chiah a rumnak nih khan a sui lungun a phaisa vialte nih khan anih kha a ṭemṭawn i hmaichia in a kal. Mahpih mahpih hmuhnak ding ah khan Bawi Jesuh nih a duhsakmi a duhpiakmi kha hmaichia fiamfuam in a kaltak. Nawlbia pahra a ngakchia te a rak mi vialte kha pakpalawng ah a cang ti kha ti khawh a si. I mah ah hin Pathian nih thlua a kan chuahmi hi atu i a chim duhmi hi Pathian nih thlua a kan chuah ciami kan ngeihmi nih chun te hi kanmah nakin santlai lo dingmi sifak dingmi tampi an um vawlei ah. Mah hi cheukbauh hna seh, ṭhen ve hna seh, ma cucun vancung ah an chaw khong hna seh amah bia bangin ti kha a kan duhpiakmi a si. I asinain mirumpa tlangval mirumpa nih nihin caan ahcun khakha a tuah khawh lo tikah khan ngaihchia le hmaichia in a thilri kha le a sui lungun chawva kha sian lo caah khan a kirmi ka si. Phungthluk bia a ngan pathum a hme pakua ah Bawipa cu na chaw le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah tiah a ti. Bawipa cu na chawva na thilri theitlai hmasa bik hna in na upat lai. Na pek lai amah na pek lai ti ka si. Cucu zei ruangah dah amah nih thlua kan chuah ciami ka si amah kan pek chan ahcun hmailei zongah thluachuah chinchin thluachuah hmuhnak chinchin caah khan a cang lai. Kanmah caah Bawipa nih kan kan chawva le kan thilri kha a herhmi si lo. Kan thinlung a kan dawt maw dawt lo. Thlua ka chuah ciami hna he keimah caah an siang maw, mi sifak caah an siang maw timi kha a duhnak kha a si. Cun a hme a ngan 28 a hme 27 ah zeidah kan hmuh rih? Sifakmi a pechan lengmangmi cu a chambau bal lai lo a ti. Sihmanhsehlaw a mit aa chinhkanhtu hna cu chiatsernak tampi an hmu lai, ti ṭhan lo. Mi sifak santlai lo a pechan lengmangmi cu pekchan dak thinlung a ngeimi, thlua kan chuah ciami hna a cheukbauh duhmi mah nakin santlai lo deuhmi sifak ah a pechan lengmangmi cu Pathian thluachuah zeitluk in dah. Zeitik ma chambau in khua an sa lai lo a ti. Asinain mi sifak a hmu ko nain anmah nakin cham deuh dingmi, chambau dingmi a hmu ko nain a mit aa chinh kan a thei lo bantuk in umtermi cu chiatsernak a cungah a tlung lai tiah phungchim phungthluk bia nih a kan timi kan hmuh. Pathian cu thilri chawva theih hmasa bikmi in pe u a ti. Mi sifa santlai lo kha a pechantu lengmangtu cu chambau in khua a sa lai lo a ti. I lamkaltu pakul 35 ah zeitindah kan hmuh ṭhan ti si ah khan cun zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rian ṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti tiah cun peknak lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak um deuh a rak ti timi kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrim zong nih pek hmuh lei nakin pek lei hi thluachuah tam deuh timi kha a kan timi khi si cang. I he ṭhatnak kan tuahmi nih in siseh kan chawva kan thilri in siseh kanmah nak a sanbau deuhmi kan pawngkam ummi hna kha ṭhenh ve ding Pathian thluachuah kan hmuhmi cheuhbauh ve ding i hrawmh ve ding kha kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Minung a kan sernak hin kanmah duh salam in nung din nun ding khan a kan sermi kan si lo. Amah a khamhnak thawngṭha phuan ding le amah khamhnak rian a ṭuanmi ah i tel ding, bawmchan ding rian a ngeimi kan si. Mah ah a khamhnak rianṭuannak, a thawngṭha bia phuannak ti nak ah hin biapi ngai in a chiahmi kan minung hawi kanmah nakin a chambau deuhmi bawmh timi hi Pathian a duh tukmi a si. Mi sifak ṭia lo, kho lo, santlai lo, bawmchan a duhmi cu chambau in khua a sa lai lo a timi te kha phungthluk bia chungah kan theih bantukin khakha kan Bawipa nih a kan duhpiak taktakmi cu a si. I zungzal nunnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai timi nihin thawngṭha bia i tlangval pa nih a halmi a muru te ah khan a phi chuah ngaingai cu khakha a si. Kan nunnak ah kanmah nakin a chambau deuhmi bawmhchanh ding kha kan Pathian nih kan Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. I vawleicung kan nunnak ah tu vawlei ah hin rawlṭam ti han a vakmi tampi kan um an um. Rawl lo in ti lo in a thi cuahmahmi tampi um a si. A zei ruangah dah vawleipi a paw a ṭam, vawleipi a harsat, vawleipi ai a hram, vawlei minung mi kan ai kan hram. Zei ruangah dah vawlei mi minung kan duh ha a kauh tuk caah a si. Ngeih in ngeih chin ngeih hlei, rum chin rum hlei kan duh caah kan pawngkam minung zoh loin mah pumpak zawnruahnak lawng te i kan khat caah khan a si. Cucu Khrihfa mi nih ṭha tein kan ruah ding kha a si. Zumtu mi nih kan ruah ding kha a si. I sui ngun chawva tampi ngeimi nih mi va ṭhenh ding timi kha kanmah bantuk mi sifak caah cun mi sifak nih cun sian zong kan va siang deuh lai. Kan siang deuh ti awk si ko. Mirum nih cun fang khat te a chuahnak hnga khan thong khat te zakhat te a chuahnak kha khua fakpi an tuak. I sifak mi kanmah hna ti nih cun kan ngeihmi um lo nain zakhat zahnih le thongkhat thonghnih kha kan oi theng lo. I cucu Pathian duhnak kan tuah khun a sifak deuhmi ti hi ka hei ti duhnak a si lo nain lem lo nain a si cuahmah mi a hmaanmi kha ka chimmi kha a si. Cucaah cun kan chawva kan thilri chungah kan lung ummi rumchinnak ngaihchinnak lawng kha kan duh i mi va bawmchan duhnak Pathian nih pe hna u tiah Pathian bia nih a pemi cu pe hmuhnak lei nakin peknak lei ka thluachuah um deuh timi kha ruat kho ti loin mah pumpak i ṭhanchonak lawng kan ruah tikah zeidah cang pawngkam kan hmu ti hna lo pawṭam in an thi cuahmah. Harsa in an thi cuahmah, chambau in an thi cuahmah, kan thi cuahmah. I khakha ngaichiat chawva sui lungun chawva ṭaihṭa ka nih khan kan thinlung kha a zelh i mah pawngkam mi a chambau mi kha Pathian nih a duhmi a kan fialmi kha ka yu kan serh thiam ti lo kan hmu kho ti lo. Mah hri nih khan a kan ṭem dih. Asinain kan Pathian nih a duhmi cu khakha si loin kha vialte kha dawtnak in Pathian a mithmai kha sifah santlai lo hna cungah cuanter i bawmhchanh Pathian a thluachuah kha hrawmh ve kha a kan duhpiakmi a si. Kan rum mi rum hi zeitik hmanh ah an lung a dai lo. An hna a ngam lo. Zei ruangah? Khakha an chawva an thilri kha tam tuk an neih tikah zeitin dah a tlau hnga maw? Zeitin dah bia an kan ṭaih hnga maw? A phunphun kha ruah a si. Sinain tlangval pa sinah na thilri kha va zuar law tangka kha misifah va ṭhenh hna ti. Tangka hi a biapi ngai, phaisa hi kan nunnak a biapi ngai. Rawl a ṭammi kha rawl va pek cu a ṭha ko nain rawl hmanh ah khan buh a duhmi kan um lai. Buh hmanh ah khan phunphun facang hmanh phunphun um. Muk zong a phunphun um. Din awk ah phunphun um. I rawl a duhmi kha sui le ngun pek zong ah a ngah lo. Hni le puan fenh pek zong ah a ngah lo. Rawl te kha hau. Eimah nak cha kan cun phaisa te kha pek si kan cun phaisa cu zeizong vialte a caw khotu duhmi paoh kha herhmi paoh kha kanmah herhmi paoh kha cawk khawhnak a si caah khan na thilri kha va zuar law na thilri kha mi va ṭhenh hna sifak kha va ṭhenh hna a ti lo na thilri kha va zuar law phaisa kha mi sifak mi chambau kha va ṭhen ve hna a tinak kha si kan Bawipa Jesuh Khrih nih phaisa cu zei paoh kha cawk khawh a si kan duhmi paoh hi cawk khawh a si kha tikah hmaichia in a kalnak cu a chawva a siang ti lo a phaisa siang ti lo i Phaisa kan ngeihmi te nin na kanmah zong sifakmi zong nih kanmah le kan thok zawn tein kanmah nak sifah deuhmi te kha rawl awk rawl ei awk facang ngei lomi ama phong hnih phong thum te kan ṭhet hna. I thilri te zong kanmah kan i hruk duh ti lomi zong a ṭhami kan ṭhenh kho hna lo zong e ti mah ca ṭhenhem tiah va pekmi kha kan pek hna tikah ahodah aa lawm? Kan ṭhenhmi hna zong an i lawm i a ṭhentu kanmah pumpak zong kan i lawm tuk, kan hna a ngam tuk, kan hna thiang tuk, kan i lawm tuk. Cu ve bantukin mi sifak a ṭhentu hna cu a ṭhenhmi zong a lawm i amah zong aa lawm ṭhiamṭhiam. Zeihmanh lungretheihnak um ti lo. I lungretheihnak um lonak ding caah cun kan ngeihmi Pathian nih thlua kan chuahmi te kha sifak va hrawmh kha a sang bikmi Pathian nih a duh bikmi a kan duhpiak bikmi a si. Pathian rianṭuan zong a si. I cucu Khrihfami nih kan ruah awk a si. Minung thisa sining in cun khakha tuah kha a har ngaimi a si. A bikin mi rum caah cun a har ngai. Paisa thongkhat thonghnih chuah te man kha an ruat kho lo kan ti cang kha. Sifak man nih thongkhat thonghnih va thenh kha kan zei a poi lo. Mah khakha a si. Cucun mi rum nih vancung ram luhnak in kalauk nih ṭhimka chung luh hi a fawi deuh a timi te kha mirum an thinlung kha a chim duhnak si. Phun hnih in lak khawh a si. Lak zong an lak len tawn sermon ah. Mirum timi ah hin thinlung in a rummi zong si i hakkauhnak, ziarngeihnak thinlung lawng te mi mi dawt duhnak ngeih lonak thin ti zong kha a chim duhmi a si. A pahnihnak ah i a, a tam bik cu an zapi si lo nain a tam deuh cu mirum hi an hnen caah khan a si ve. Cun Mark thawngṭha pahra 29 ah kan hmuhmi ahcun zeidah si? Cu bantuk a si si ah kan cu hodah vancung ram phan kho lai an ti tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung caah cun a si kho lo nain Pathian caah an si kho dih. A si kho lomi um lo, Pathian tuah kho lomi um lo timi kha a ti hna nak kha kan hmuh. I kan Bawipa Jesuh Khrih chuah lainak ah a nu kan nu Mary sinah pawi a si lainak ah vanmi Gabriel nih thawng a thanh tikah zeidah a si? Bawinu Mary nih e pa kan hak rih lo, va kan nei rih lo, fa ngeih ding si kho lo tiah a vun ti tikah vanmi Gabriel nih Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Thiang Thlarau thawng in a si. Zeizong tuah kho Pathian a si timi kha a vun ti tikah Bawinu Mary nih a cohlannak kong kha kan theih. I kha bantukin nihin ah zultu hna nih cun kalauk thimka chung luh kha a fawi deuh lai mirum vancung pennak luhnak cun a vun ti tikah hodah vancung pennak a lut kho lai ti kha an ruat bak ko. Ruah awk si ko. Pathian nih Bawi Jesuh nih cun minung caah cun si kho lai, Pathian caah cun si kho lomi um lo. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo ti vun ti hna nak he aa pehtlai in Pathian nih a tuah khawh lomi lo um lo timi te kha a si. Cucaah cun nihin Khrihfa kan sinak ah minung kan sinak ah a bin Khrihfa zumtu kan sinak ah kan minung hawi chambau deuhmi kha zoh sawsawh ding a si lo. E cheubau ding Pathian nih thlua a kan chuah ciami kha kanmah lawng in hahkau duhfah in ei le din le hmaan si loin kan pawngkam i ummi kanmah nakin a chambau deuhmi caah khan nun sian ding kha a kan duhpiakmi a si. Nihin tlangval pa tuanbia kan theih tikah mah cun thenh thiamnak, thenh duhnak, thinlung ruahnak, dawtnak kan ngeih nakhnga caah khan bupi nih nihin thawngtha nih a kan cawnpiakmi a si. I mah caah cun dawtmi Khrihfa u le nau hna, a bia ngaimi hna, zumtu kan nunnak ah hin a ṭha bikmi cu kan pawngkam ah zeidah a chambau, hodah chambau timi kha ruat in phungthluk bia nih a kan chimmi, lamkaltu nih kan chimmi hmuh lei nakin pek lei mi pek lei hi thluachuah a si deuh timi te kha le hi peknak in a chambaumi a pemi cu zeitik mah chambaunak in khua sai lo timi te ruah bu in kan nun hi hmang hna u sih timi hi sawm kan duhmi hna a si. Tampi ka lawm.